Yakuza'nın eline düşen ve çalıştırılmak istenen zorla bazı Yohatsular da Fukushima nükleer santralindeki felaketten sonra 2011'de orayı temizlemek için çalışan bulunamadığı için orada zorla çalıştırıyorlar. Daha da level atlattırayım sana. İşte 16.000 yen ya da artık rakam neyse atıyorum maaşın var diyorsalar yarısını Yakuza alıyor veya yarısından fazlasını bazı hikayelerde, diğer yarısını Yohatsu'ya veriyor. Ve son level'ımı da atlıyorum. Hayat kaçık bir uykudur. HKBU Podcast'in bir başka bölümüyle sen izleyen ve dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi İstanbul ekseninde ben Cihan, öte Kaliforniyalarda, kuzeylerde, okyanusun bir başka tarafında ise sevgili Samet var. Merhaba Sametçim. Ne var ne yok. Yoğun geçmemiş bir günün ortasında Kaliforniya'da. Yoğun geçmemiş derken ben koştura koştura geldim. Bayağı evle ilgili işler falan vardı. Gönderme Tam yaptım bayram ortası, bir de böyle Şükran günü falan, yola çıkacağız bilmem ne, temizlik, bahçe Teşekkür falan edelim günü değil derken mi? ya evet. Hatta geçenlerde biliyor musun şeye baktım. Kayıp Çocuklar 2 bölümüne baktım. Oradan bir paylaşım yapmak için. Orada da Şükran gününü gömmüşüz beraber. Şimdi de tekrar gömmeye gerek yok. Oraya dönüp insanlar Şükran Yani günü evet. gömme sekansımızı Nitelikli gömmeler için dinleyebilirler. o bölüm kesinlikle doğru Evet. tercih. Ama yoğun bir sabah oldu. Şimdi hafta içinin tam ortasında yine senle ve dinleyenle ve izleyenle buluşmanın verdiği dayanılmaz hafiflik ve sevinçle karşındayım. Sende ne var ne yok? Bende de iyilik, sağlık, gün işte ne bileyim. Yani Sağlık. günü İyileştin. deviriyoruz. Sağlık her zaman önemli. Ya bu aralar hava bozdu ya, biraz böyle Evet. sendeleyebiliyoruz Hmm. insanlık olarak. Kaliforniya'da tabii bu havaları sen görmüyorsun, rüzgar ve ne bileyim aşırı yağmur dışında ekstra bir soğuk yaşamıyorsun. Yani soğuk oluyor tabii ki de yani diyorum. Onun dışında iyi ya. Toparladım gibi yani. Hasta olmadım. Ekstra bir şey de Kırılganlık gibi değil mi? yok. Ya hepimiz hayata biraz kırılganız biliyorsun. Onun Çok ema güzel bağladın. onun emareleri bu bölümde de bizimle birlikte olacak gibi. Evet, bugün çok aslında duygusal ve kişisel, insanların kişisel olarak içinden geçtiği bir yolculukla ilgili bir şey konuşacağız. Kültürel bir olayla ilgili. Ya Evet. ben şeyi söylemek istiyorum konuya girmeden önce. Böyle hepimizin, yani araştırırken bunu hissettiğim için böyle giriyorum. Böyle hepimizin bunaldığı, çok yüksek derecede yükün altında kaldığını hissettiği gibi durumlar oluyor. Öyle Hı-hı. durumlar olduğunu hep böyle bir hayvanlarda da, iş yerinde vardır bu teknik olarak. Fight or flight. Yani ya böyle iyice perçinlenip savaşıp alt etmek istersin o durumu, ya da Hı-hı. böyle bir kaçmak istersin. O işte fight or flight oradan geliyor. Böyle bir her şeyi bırakıp kaçma, Şey duygusal olarak bir boş verme, bir nasıl diyeyim sana, teslim olma hali olabiliyor. Mesela benim geçen senelerde başıma geldi, hatırlıyorsan, ve anca bunu yarım yamalak yapabildim. Yani geçici olarak bir yerlere gittim, geçici olarak her şeyden kaçtım, geçici olarak böyle kendimle yüzleşip iyileşmek için uzaklaştım. Ona rağmen Hı-hı. hani telefonum belliydi, nerede olduğum belliydi. Yani tam belli değildi ama belli gibiydi nerede olduğum. Biraz böyle yarım yamalak yaptığım halde iyi hissettirdi. Bugün konuşacağımız konu Johatsu. Sana veririm şimdi lafı. Bunun sanki daha derin ve bir versiyonu. Yani kalıcı bir versiyonu gibi geldi bana araştırırken. öyle. Senin bahsettiğin tanımlar böyle aklıma şey getirdi, hani acil durumda bir yangın çıkışı. O panik butonuna basıp oradan hemen gitmek. Bu insan psikolojisinde olan bir şey. Dediğin gibi dönem dönem insanların bir şekilde yapabildiği, ama Yohatsu tarafında yani esasında şu tanım hoşuma gidiyor: buharlaşan insanlar. Çünkü Evet. bir bakmışsın gitmiş. Neden bahsediyoruz aslında? Hani bir tanım yapalım sevgili izleyen ve dinleyene. Japonya'dan bahsediyoruz yine. Dönem dönem hani Japonya'yı tukaka yapma bölümlerimizden biri gibi düşünmesin sevgili dinleyen. Bu tamamen Ya, tukaka bambaşka. değil. Ben gitmek istiyorum bu arada. Ya Çok muhakkak acayip. Hem de senle hepimiz. gitmek Hayır, istiyorum o bu arada. metro Seçilmiş olan kişi sensin. o metroya böyle hani sıfıra sıfır binip kapının tam totonu sıyırarak kapanmasını görmek isterim ben de. Ta- Metrobüs misali. tanımına girersek
Neden bahsediyoruz? İnsanların kimliklerini, ailelerini, işlerini ve sosyal bağlarını tamamen geride bırakarak aniden ortadan kaybolmasını ifade eden bir tarafı var Yohatsu'nun. Biz Yohatsu kültürü diyoruz bir tarafıyla da. Çünkü neden kültür diyoruz? Bunun toplum içerisinde kabul görmüş bir tarafı var. Ha tamam, o gitmiştir ve artık geri gelmeyecek diye insanlar bunu kabul ediyorlar. Ya, evet, doğru diyorsun. Böyle bir durum var ama biraz bakayım dedim, kökü var mı diye, geçmişi var mı diye. Aslında senin başka bölümlerde bahsettiğimiz samuray etiği ve onuru ve kültürüyle aslında yorulmuş bir şeymiş bu. Çünkü çok eskiden feodal Japonya dedikleri zamanlarda da insanlar onurlarını kaybettiklerini düşündükleri zaman veya utanç kaynağı bir şeyler olduğu zaman, o zaman da kaçıyormuşlar ve yok oluyormuşlar. Çok eskiden, yani şöyle bir şey oluyormuş. Ya intiharı seçiyormuşlar, bu harakiri muhabbetlerin olduğu, ya da yine Yohatsu'yu ya da Johatsu nasıl söyleniyorsa Yohatsu'yu seçiyormuşlar. Aslında 1800'lerden 1900'lerin başındaki modernleşmeye kadar bu hala varmış ve farklı bir versiyonu varmış. Çünkü buharlaşırken sosyal medya, teknoloji, telefon bilmem ne, satelitler falan olmadığı için daha kolay insanlar buharlaşıyormuş. Aslında köklü bir geçmişi var, yani onu demek istedim. Hatta Kültür bu içerisinde insanlar var. kaybolurken Hı hı. aile kayıt sistemi diye bir şey yaratmış Japonya eskilerde. Adını Koseki koymuşlar. Böyle insanları kayıt ediyormuşlar ki kolay bulunabilsinler diye daha sonra. Bu tabii ki şu anda olabilen bir şey değil. Haklar ve yasalar geliştikçe. Hı hı. Ve son bir şey daha ekleyeyim, sonra sana nedenlerine geçeceksen lafı vereyim. Ee, Bu boom, işte bir açılma olduğu zaman 1900'lerde, savaş öncesinden bahsediyorum, 1900'lerin başında bu çalışma şartları da ağırlaşmaya başlıyor. Ekonomik büyüme falan olurken işte saatlerce çalışmalar, yoğun e, mesailer falan derken ilk oralarda başlıyor. Ama günümüzde bunun nedenleri bence çok farklı. Senden istersen günümüzde modern dünyada, yani bu bölümü kaydederken neden bu gelenek hala devam etmiş, o anlamda bir e, mercek altına yatırabiliriz. Bir tarafıyla senin anlattıklarından çıkardığım sonuç Mavi Sakal'ın İki Yol şarkısı diyebiliriz. Ki öyle gerçekten. Şimdi bu insanlar neden bunu tercih ediyorlar diye tabii ki sorguluyoruz. Bu borç olabiliyor. Aile baskısı olabiliyor. Bu mahalle baskısı sadece bizim kültürümüzde yok. Takdir edersin ki sevgili takipçimiz. Onun dışında sosyal dışlanma olabiliyor ya da başarısızlık korkusu. Bunlar ortadan kaybolmayı, yani buharlaşan insanları meydana getiriyor. Ve şey gibi düşünebilir sevgili dinleyen. Hani ya bu insan hiçbir şekilde bulunmuyor mu? Çünkü Japonya dünyada hani suç oranının en düşük olduğu ama kayıp insan oranının da en fazla olduğu ülke. Bu tarafıyla bir kenara koyabiliriz bu bilgiyi. Bu insanlar Yıllık, başka... lafını böldüm, yıllık 100 bin civarı insanın kaybolduğu tahmin ediliyormuş her sene Evet, Japonya'da. evet ve İstatistik olarak. yani izlediğimiz videolarda, haberlerde hani odaları giden, evden giden insanların odalarını aynı şekilde bırakıyorlar. Bir gün geri döneceğini ümit ediyorlar ama bir tarafıyla da geri dönmeyeceğini biliyorlar. Çünkü bu insanlar bu kararı verdikten sonra başka bir hayat kuruyorlar kendilerine. X kişisinden Y kişisine evriliyorlar ve bayağı böyle set çekiyorlar bir Berlin duvarı edasıyla ve geriye dönmüyorlar. Araştırırken şey dikkatimi çekti. Bu işi yapan firmalar varmış. Sen de fark ettin mi? Yani sen gidiyorsun Night Movers. Samet olarak bana geliyorsun, diyorsun ki yani ben ortadan kaybolacağım. Bana bu ortamı sağlar mısın? Ya bunu okurken şey geldi aklıma. Aynı durum Better Call Saul'da vardı. Bir tane tamirciye giriyordu. O tamirci aslında bu şekilde yasa dışı yollarla insanları buharlaştıran bir bir tarafı vardı. Yani bir paravan bir dükkandı. O geldi aklıma bunu okurken. Yani insanlar bir şekilde nasıl hani Ege Denizi'ni geçmeye çalışan göçmenler var Avrupa topraklarına gitmek için. Bu da aslında Japonya tarafında, ki Japonya içerisinde bu olay gerçekleşiyor bir tarafıyla. Bunu sağlayan firmalar var.
ya tabii ki legal olmadığı aşikardır diye düşünüyorum. O kısmı net bilmemekle birlikte. Ee, Fatura kesmiyordur herhalde. Ben şimdi fatura olayı çok iyiymiş. Ben şimdi birazcık kişinin nasıl buna hazırlandığı ile ilgili bilgi vereyim. Sonra dediğine bir yorumda bulunacağım. Şimdi öncelikle planlama sürecinde tabii ki de her şeyi nakite çevirme olayı oluyor. Gidip de kredi kartı, bankamatik kullanmak Takip istemedikleri için. edilmemen gerekiyor değil mi? Her şey nakde çevriliyor ve küçük meblağlarda hesaplarını yavaş yavaş sıfırlıyorlar yine dikkat çekmemek için. İz bırakmamaya odaklandıkları için genelde telefon, bilgisayar gibi şeyleri de arkalarında bırakıyorlar. Bunları beraber götüren insanların sayısı çok az oluyor. Çünkü izlenebilir hiçbir teknolojiyle uğraşmak istemiyorlar. Diğer kritik nokta da senin bahsettiğin gibi Japonya gelişmiş ve teknolojiyi seven bir yer olduğu için her yerde kameralar var. O yüzden ben bunu biraz daha araştırırken şunu fark ettim. Ya büyük şehirlerin ucra köşelerinde böyle evsizlerin falan olduğu, kameraların güvenliğin çok olmadığı yerlerde kendilerini buluyormuşlar ama genellikle kırsal yerlere kaçıyormuşlar. Yani bizim buradaki İç Anadolu gibi düşün, her yerde kamera olmayan, İstanbul'un her sokağında var ama diğer şehirlerde durum öyle değil. Ya böyle yerleri tercih ediyormuşlar. Biraz planlama yapıyorlar yani nereye giderim, nasıl giderim, kimlik değiştirme, iz sürmemez, yani Destek de alıyorlar sürememezlik. tabii. Hani bu işin bir şirket tarafı var dedim ama bir de dedektif tarafı da var. Bu işi yapan dedektifler de varmış. Bu altyapıyı ve hani yol haritasını onlara sağlayan. Evet. İki taraflı da var. Peşine düşen de var. Konuşuruz onu Evet. ikinci kısımda. Evet, evet. Onlara yardım eden de var. Yani bu Adamlar ütopik sektörü bir ayakta tutmuyor mu ya? Çok iyi değil mi? ya Dedektiflik ütopik sektörünü ayakta tutuyorlar. evet, evet. Ütopik bir bilim kurgu dergisinin hikayesini anlatıyoruz gibi gelebilir kulağa ama bu her gün olan bir şey. Evet. Şimdi kişisel olarak böyle hazırlanıyorlar ve özellikle de eğer çalışmaya devam etmeleri gerekiyorsa geçici işlerde çalışıyorlar ve elinden günlük yevmiyeyi alabileceği işlerde işte inşaat gibi. Türkiye'deki şeyi de hatırlattı bana, köyden İstanbul'a gelip köyde eski hani filmlerde çok olur ya, inşaatta direkt en bulabileceği kolay iş odur, gider bir tane ustayla konuşur, usta der başla, sonra yevmiyesini vermez, günün sonunda kavga çıkar falan filan senaryo. Ama Japonya'da bunlar Ama olmuyor diye düşünüyorum. Japonya'da aslında daha da trajik bir şey oluyor. Birazdan bahsedeceğim çok ilginç bir hikaye de bir gerçeklik de karşıma çıktı. Bu iş bulma ile ilgili altını çizeyim. Notlarımda var, oraya geliriz. Ama bu Night Movers dedikleri Japonya'da senin ortadan kaybolmana yardım eden şirketler ve özellikle de gece yapıyorlar bunu bu arada. Aslında bunlar legalmiş, biliyor musun? Yani şöyle legalmiş. Eğer 18 üzeriysen, eğer intihar edeceğine dair somut bir bilgiyi polise veremiyorsan, yani aile bireyi olarak o kişinin intihara meyilli olduğunu kanıtlayamıyorsan ve herhangi bir suça da karışmamışsa, bir sicil kaydı bir şey yoksa, önceden kesinleşen bir tutuklama kararı bir şeyi, bu şirketler senin aslında taşınmana veya eşyalarını gelip gecenin ortasında alıp yok etmelerine gayet de legal bir şekilde asiste ediyorlar ya, işte yardım ediyorlar. Bu aslında legal bir şeymiş ve bu şirketler de bayağı yaygınlaşıyorlar. Şimdi bir tane röportaj var şirketin sahibiyle. Hatta çok güzel bir röportaj, çünkü aksiyona katılmak istiyor gazeteci ve diyor ki bu yapacağınız gece taşınma baskınlarından birine sizinle gelebilir miyim diyor. Ve o kadar titiz, o kadar güzel çalışıyorlar ki Cihan. O kadın arabada bekliyor, boss olduğu için, big boss. Çalışanları gidip bu işi yapıyor. Ama sokağın karşısına şey diyor, bak diyor, sokakta yürüyen insanların azalmasını bekledik. İşte sokak ışıklarının bilmem saat kaçta kapanacağını araştırdık falan. Böyle adamlar kimseden görülmesin, duyulmasın, kaydalınmasın, ne bileyim bir resmini çeker falan. Gizlilik içinde adamın eşyalarını taşıyorlar. Ama şöyle bir şey söyleyip lafı sana vereyim. Bir de Japonya'da çok minimal bir hayat da var. Yani Tabii. bu insanları taşırken bazen 3-4 parça bir şeyi taşıyarak yok edebiliyorsun apartmanından. Ya da ufak bir çantayla ortadan kaybolabiliyor. İşin garip tarafı, bu kadar küçük bir coğrafya içerisinde bu kadar aktif bir yer değiştirmenin olması. O benim garibime gitti. Senin verdiğin bu 100.000 rakamı, ya muazzam bir rakam. Bu tarz bir ada ülkesinden bahsedersek. İnsanların, şimdi şeye değindik ya, nedenlerine değindik. Aslında bu nedenler, ne bileyim, dünyanın geri kalanıyla da benzeşen durumlar. Ne bileyim, finansal durum, işte
sosyal toplum içerisinde kendine yer Baskı. edinememe, işte mahalle baskısı, aile baskısı, insanların bir şekilde bunu planlı olarak gerçekleştirmesinin motivasyonu senin de bahsettiğin o kültürel hegemonyadan geliyor. Yani bu iliklerinde olan bir şey Japonların. Seninle daha önce yaptığımız birkaç Japonya içeriklerinde de ifade ettiğimiz gibi böyle alt meslek grupları oluşmaya başladı. Ne bileyim işte kiralık arkadaşlardan bahsettik. İşte gece hayatının diğer yüzünden bahsettik. Şimdi de sevgili dinleyenin ya da izleyenin karşısına bu tarz tamamen ortadan kaybolma, aslında kriminal bir durumu da var. Senin dediğin hani 18 yaşın üzerindeki vergi mükelleflerinin hani bir anlaşma imzalamasına çok bir ses çıkarmıyor gibi devlet, ama bir tarafıyla da aileler peşini bırakmadan aramaya da devam ediyorlar. Bu da hani bir döngü yaratıyor. Sektör olmuş artık baktığımızda. Bir şirketleşme var, bir ne bileyim dedektifler var. Bayağı Amerikan filmi gibi bu arada. Ve bir noktada da herhalde şey var Samet. Müvekkillerinin gizliliği vardır ya avukatlarda. Hani ya da doktorlarda da vardır hasta doktor ilişkisi. Burada da herhalde dedektif ve o kişi arasında bir anlaşma ya da bir protokol gibi bir şey olmalı ki, şimdi bu kadar kaybolan insan var. Bu dedektifler bir noktada birbiriyle çatışmıyor mu? Yani denk gelmiyor mu? Mesela hani onun kaçmasına, ortadan kaybolmasına yardımcı olmuş olabilir bir dedektif. Ama bir sonrakinde de başka birini aramaya devam ediyor olabilir, ama orada birbirinin ayaklarına dolanabilirler de. Bu biraz benim kafamı karıştırdı Olabilir. açıkçası bu kadar küçük bir ülke içerisinde. Ya şüpheyle her zaman yaklaşmak biliyorsun bu podcast'te senin görevin, o yüzden şaşırmadım ama hak da veriyorum. Bir de hukuki olarak da çok gri bir alan sevgili Cihan. Yani Yohatsu olmak ya da Johatsu olmak suçlu, ya suç değil. Yani suçlu Değil. olmuyorsun Johatsu oldun Basıp diye. gidiyorsun yani. Ama bir yandan da aileler şikayet ve kayıt bildirimlerinde bulunmaya devam ediyorlar. Polis de bazen bakıyor, bazen bakmıyor. Hani ben bir tane hikayeyi dinliyordum mesela. Polis şey demiş: en fazla sizin için yapabileceğimiz gidip zilini çalarız. Açarsa açar. Ulan zaten kaçmış benim oğlum hani ya da kızım modunda aileler. Öyle bir gri bir alan da var. Ama işte yaşı önemli, intihar riski önemli. İşte içeride bir zorla kaybettirme veya zorla taşındırma durumu varsa durumun içinde, o zaman polis yine devreye giriyor. Şimdi ben az önce bahsettiğim şeyi sözümü tutup geleyim. En önemli tehlikelerden ve trajik yan konulardan birine denk geldim. Şimdi her şeyini alıp pılını pırtını toplayıp kaçan, kaybolan, buharlaşan insanlar bazen bölümünü de yaptığımız, ekrana getiririm, Tahmin ettiğimiz yere, Yakuza'nın eline düşüyorlar. ki Ve çok da zor değil mi? çok zor değil ama daha da trajik olan level atlatıyorum şimdi sana ve dinleyene. Yakuza'nın eline düşen ve çalıştırılmak istenen zorla bazı Yohatsular da Fukushima nükleer santralindeki felaketten sonra 2011'de orayı temizlemek için çalışan bulunamadığı için orada zorla çalıştırıyorlar. Daha da level atlattırayım sana. İşte 16.000 yen ya da artık rakam neyse atıyorum maaşın var diyorsalar, yarısını Yakuza alıyor veya yarısından fazlasını bazı hikayelerde, diğer yarısını Yohatsu'ya veriyor. Ve son level'ımı da atlıyorum. Bu insanlar radyasyon içinde nükleer santral temizlemesine çalışırken sağlık sigortaları Tabii ki yapılmıyor. yok. Ve devlet de burada çalışacak kimseyi bulamadığı için de Yakuzalara göz yumuyor ve bu olay aslında el ele devlet Yakuza şeklinde yıllardır devam ediyor diye trajik bir yan konu buldum. Ve Bayağı. hani bu herkesin başına gelebilir ama Yohatsular özellikle kaybolduğunda Yakuzalar onları daha da avlayıp bulup bu sonsuz döngünün içine itiyormuşlar. O da beni üzen ve günümüz dünyasında böyle şeyler nasıl oluyor şeklinde bakmama vesile olan bir hikayeydi. Bir de Japonya tarafında nasıl oluyor diye de iki kere insan sorguluyor. Senin dediğin Yakuza olayı zaten hani bilinen bir şey gibi geldi bana anlattığın hikaye. Çok kaçık olmakla birlikte
ve ailelerin belki de çocuklarını nerede araması gerektiğini bu vesileyle de söylemiş oldun. Ya bu zaten 2011 Fukushima nükleer santralindeki felaketi ben bayağıdır seninle konuşmak istiyordum. Hı Yani hı. bu 2-3 tane aslında santralin aynı anda e, bir felakete sebep olmasının hikayesi çok kaçık geliyordu bana ama ben hiç düşünmedim bile oturup. Ya bunu bundan sonra nasıl recovery yaptılar, kendilerine geldiler, kim temizledi, yine oldu mu, olmadı mı, yenisini yaptılar mı falan. Havuz çok Ucundan geniş. Yani evet, havuz bayağı ucundan genişmiş. girmiş olduk. Ucundan girmiş olduk o konuya. Bu hükümet verileri de var bu arada bahsettiğim şeyle ilgili. Hı hı. Bu temizlikte çalışan işçilerin %30 ve %40'ı civarındaki bütün çalışanlar taşeron sisteminden geçiyormuş. Taşeron sistemi de Yakuza'nın elinde olan bir sistemmiş. Yani şu an sana senin dediğini onaylayan bir şey söylüyorum. Orada çalışanların yarısı, yarısına yakınlığı aslında Yohatsu olabilir. Dolayısıyla ailesine bakan, burada bizi dinleyen Japonya'dan Japon bir dinleyici varsa baya şansı düşük de olsa oraya gidebilir diye e, bir veride bulunmuş, veri sunumunda bulunmuş olalım. Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bazı önerilerimiz var. Bakalım Samet bize bugün menüsünde neler sunacak? Menümde bir adet podcast, bir adet YouTube videosu ve 2 tane tabii ki de şarkı var her zamanki gibi. Podcast'te şöyle bir şey oldu. Yeni network'ler karşıma çıkıyor. Algoritma mı? Mesela bu, yani ben direkt Yohatsu'ya odaklanıp bir podcast bulmaya çalışıyordum. Karşıma çıkan, belki algoritma da sunmuş olabilir, Campsite Media diye bir podcast network'ü. Bayağı Hı hı. profesyonel, güzel şeyler üretmişler. Ve Sony Entertainment çatısı altında bir podcast network'ümüş. İşte Dolayısıyla kalitesi havalarda uçuşan bir teknoloji partisi. pod. Ama şöyle bir şey yapmışlar. E, Bir seri, bir sezon yapmışlar. Podcast sezonu yapmışlar ve adını da şey koymuşlar: Evaporated, Gone with the Gods. Bu çok keyif aldığım bir birinci sezon oldu. Çünkü Hı hı. Japonya'da yaşayan batılı bir gazetecinin kendi kişisel muhasebecisi var, Japon. Ve bu kişi bir gün buharlaşıyor. Ve bu Wow. gazeteciye Campside Media ve Sony Entertainment diyor ki başına geçen her şeyi podcast'ta anlatsana. Ve adam konuklar alıyor, çevirmenler alıyor, peşine düşmeye çalışıyor. O sana bahsettiğim Yakuza ile ilgili bir şeyler buluyor falan. Baya böyle bir beni sürükleyen bir podcast oldu. Ama şey de söyleyeyim, tabii İngilizce bir podcast. Onu dinleyenlere belirtelim. Ve ikincisi de bu YouTube deryasında bir sürü Yohatsu ile ilgili bulunabilecek videolar var tabii, farklı farklı. Ben biraz daha böyle az bilinen, kıyıda köşede kalmış bir şey bulabilir miyim diye bakıyordum. CNA diye 3 harfli bir tane, 3 harfliler 3 harfli bir tane YouTube kanalı var. Orada Vanishing Without a Trace Undercover Asia diye bir tane full 47 dakikalık belgesel var Yohatsu ile ilgili. Hı hı. Bu da hoşuma gitti. Bölüm içinde bahsettiğim bu Night Movers'lara konu olma, onlarla beraber işte taşınma olaylarına girme falan hep bunun içinde var. O yüzden çok güzel bir yapım olmuş. Hı hı. Lafı da çok uzatmayayım. HKB dinlencesi adı altında bir oynatma listemiz var. Bilmeyenler için söyleyelim. Spotify, YouTube ve Deezer'da bulunan. Oraya Cihan'la her bölüm sonunda birkaç tane şarkı ekliyoruz ve büyük bir oynatma listesi yaratmış olduk yıllardır. Oraya adını çok beğendiğim Let's Eat Grandma, Chief ve Bad Omen'ın üçlüsünün beraber yaptığı Just Pretend şarkısını eklemek istiyorum. Bu Let's Seversin. Eat Grandma çok güzel bir şeymiş, grup adıymış. Ve Just Pretend de bölümün aslında birazcık konusuna yakışan bir şarkı ismi olmuş. Diğeri de önerdiysem önceden beni uyar sevgili Can, ama dinlerken bir anda böyle daha da keyif almaya başladığım, arada kaynamış albümü dinlerken Interpol'den The Heinrich Maneuver. Bu iki şarkıyı listeye eklemek istiyorum. Ve merakla sende bölümle alakasız ne var? Bu aralar nelerin içine daldın? Kulak kabartıp dinliyorum. Teşekkürler Samet'ciğim bu güzel önerilerin için. Hepsini ne öneriyoruz tarafında
hkbpodcast.com'da bulabilecek sevgili dinleyen ve izleyen. Ben de tam olarak izlemediğim ama izlemeyi planladığım için şu an önereceğim 2 belgesel var. Bir tanesi Lost in Manbu diye 2022 yapımı bir belgesel. İkinci belgesel önerimiz ise Disappearances 2016 yapımı bir belgesel. Bunları tam olarak izleyemedim. Notlarımı aldım. Sizinle de paylaşayım istedim. 2 tane de YouTube önerisi var. Paralel. Bir tanesi Abroad in Japan diye bir YouTube kanalında Why Thousands of Japanese People Simply Vanished diye bir video var. Diğeri ise Asian Boss kanalında The Hidden Problem of People Disappearing in Japan diye bir ismi var. Bunlar hani bölümün altını tam olarak doldurur diye düşünüp Evet. bunları kenara koymak istedim. Onun dışında 2 tane HKB dinlencesi playlistimize şarkı eklemek istiyorum. Son günlerde severek dinlediğim 2 şarkı da diyebiliriz. Bir tanesi Pale J'den The Garden. Diğeri ise God Street Park ve Olive Jones'tan Tell Me Why. Bunlar dinlencede olacak. Herhalde Sevgili Backstreet Boys'un remake'i değildir diye düşünüyorum. Tell Me Why. Bir şarkısı vardı ya Backstreet Boys'un. Değil. Ama çağrışım güzeldi. Evet, bir anda aklıma geldi. Çocukluğuma gittim ben de. Önerilerin için teşekkür ediyorum. Belgesel demişken bu arada onu da belirtmek istedim, aklıma geldi. Aslında 2024 yapımı, biz bu kaydı 2024'te alıyoruz. Hı hı. 24 yapımı çok böyle umut verici bir tane belgesel vardı. O kadar yeni ki sevgili Cihan, şu anda film Şu an edit festivallerinde halinde gösteriliyor. falan gibi. Evet, neredeyse taze çıkmış, film festivallerinde gösteriliyor. Çok istedim izlemek bölüme gelmeden önce, bulamadım. O yüzden ileride bir gün belki onu yayınlandığında, platformlarda olduğunda paylaşabiliriz. Dediğin gibi güzel belgeseller var orada dışarıda bir Evet. yerlerde bu kültürle ilgili. Ya ben gerçekten kapatırken tekrar söyleyeyim, Japonya'ya gitmek istiyorum ama eşimin de çok fazla ilgisi olmadığı için sanki seni bir şekilde kandırıp biletini falan alıp ya da işte uyuşturucu bir şeyler verip pakete Eterle atıp bayıltıp. seninle beraber aynen uyandığında kendini uçakta Bu arada bulabilirsin yani Tokyo'ya inerken. Indira'nın da çok ilgisi olmadığı için eterle bayıltmana gerek kalmayabilir. Oo, tamam. Bu da buradan bir travel date sözleşmesi olsun. Sevgili dinleyen ve izleyen, eğer sen de Japonya ile ilgili veya belki orada yaşayan insanlar da bizi dinleyebilir. Her yerden Muhakkak. dinleyen, izleyen oluyor. Hı hı. Senin de bu konuyla ilgili düşüncelerin veya eklemek istediklerin varsa veya atladığımız, Veya unuttuğumuz şeyler Kaybolan bir varsa, arkadaşın varsa. Ya da sen buharlaşan bir kaybolduysan. arkadaşın. Evet, kendin de buharlaşmış bir insan isen ve bu tecrübelerini bizimle yorumlarda paylaşabilirsin diyelim. Geçenlerde seninle şey konuşuyorduk ya, podcast Spotify'da yorum var mı yok mu diye bir paylaşım Evet. yaptım. Gerçekten de random, her yerde insanlarda oluyormuş olmuyormuş, ama Spotify'da yorum özelliğiniz varsa, YouTube'da yorum yapabiliyorsanız bizi çok mutlu edersiniz Kesinlikle. deyip sözlerime son vereyim burada. O zaman teşekkür edelim sevgili dinleyen ve izleyene bu dakikaya kadar bizimle beraber oldukları için. Bizi hkbpodcast.com üzerinden bulabiliyorlar. Bütün sosyal mecralarda varız. Yani TikTok hariç, bunu söylemeye gerek yok artık diye düşünüyorum. Hızlıca Patreon üzerinden bizi destekleyen sevgili patronlarımıza teşekkür edip eğer bizi desteklemek istiyorsanız sizi de o tarafa doğru alabiliriz. Samet'ciğim, son sözleri sana paslayarak veda edelim. Bir önceki, bir sonraki, öteki beriki bölümlerde bizimle yolculuğa devam etmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.